Bonsoir à tous et bienvenue dans l'émission Musique Créole. Alors, avant de commencer, avant de partir plus loin, je tiens à remercier tous les automobilistes qui nous écoutent sur la radio Kréol FM et ceux qui sont chez eux en train de nous écouter. Et un big up à toutes les personnes qui nous regardent. Aujourd'hui, on est mardi et j'ai la chance d'accueillir un artiste jeune qui a envie d'avancer. Ti lanp, ti lanp, li va arivé. Il s'appelle Seb. Bonsoir Seb. Bonsoir. Ça va ? Ça va et toi ? Déstrès in pé, gars. Déstrésé. Sa va ou la ? Alors, Seb, tu nous viens d'où ? Saint-Joseph. Saint-Joseph, toujours loin. Ouais. Ouais, koman i di sa, koman, in Joséphois ? Saint-Joséphois, ouais. Saint-Joséphois. Té, mi gingn pa di sa, mi ariv pa a dir, mi ariv pa a dir sa. En tout cas, voilà. Ou lé né dan la mizik, ou la grandi dan la mizik, ou na dé paran mizisien, koman sa la pasé ? Non, pas du tout. Ben, la musique est venue comme ça, Par Obélix ou alors ? Voilà. Shot dan po. Ti karaoké par ci, ti karaoké par là, et venu comme ça. Et du coup, ben, ma eu la chance de faire la rencontre d'un artiste. D'accord. FJ, ke la lans amoin in ti pé dan la mizik. Ouais. Nou té kamarad o débu, é apré, ti lanp, ti lanp, voilà, koi. La fé shemin apré, koi. Voilà. Ou la pa tout sèl. Li la èd amoin bokou, é voilà. D'accord. D'ailleurs, big up ali. À l'heure d'aujourd'hui, ou travay avèk in production, oubien ou na in manager, oubien koman i spas in ti pé ? Oui, mi komans, ben la, mi travay avèk Mafio Family. Sa sé shinoi, sa. Ah ouais, shinoi, sa. Big up shinoi. Big up shinoi, an pasan. Donk, fé pa lontan nou, ben, nou travay ansanm, mé lé shoz i avans bien. D'accord. Donk, mèrsi ankor. Mi kroi ke dan zot bann, i doi avoir, koman i apèl ankor, Ratman, Timéga, Timéga, Ratman, voilà, ke j'ai déjà reçu sur le plateau de Télé Kréol. Ouais. Èske nou pé anvizaz in featuring, in pé konm genre, femme fatale, homme fatal ? Ouais, ben, qui sait, l'avenir nous dira, hein. Alors, o stil de mizik aou, sé koi égzaktoman ? Pou ke lé jan i konèt aou in ti pé plis, tout sa la. Parske moin, mi koné aou, mé domoun i koné pa aou. Alors, di amoin in ti pé. Ben, mi pans ke sé le séga. Le séga. Le séga, le zouk. C'est bien, ça. Et voilà. Ouais. Ah, il fait honneur à notre culture quand même. Le love, quoi. Le séga. Séga. Comment, le petit côté cadencé, collé serré. Apré, konm gard in pé le bann tit la, i parl rienk lamour, sa. Toujours le love. Nous deux, my love, avèk ou. Ah ben, la puissance de la vie, c'est l'amour, hein. Il a tout compris, lui. Seb, ça fait combien de temps que tu fais de la musique ? On va dire vraiment 2 ans. 2 ans ? Ouais. Officiellement ? Ouais, officiellement. Déjà fait des scènes ? Oui, des petites scènes. Le public, comment il réagit ? Franchement, il est bien réceptif. Bien réceptif. Des fois, bonne surprise. Ou koné koi, pou ke lé jan i rogard anou dan la télé, ceux qui sont en métropole, à Dakar, en Angleterre, à Manhattan, koné, na tout domoun i rogard anou la. Ouais. Ouais. Nou va fé azot plézir, nou va partir avèk un de tes titres qui s'appelle Nous deux. C'est maintenant sur Télé Kréol dans Musique Créole. Malgré tout sak la arivé ant nou, non, zamé pèrsone pa gingn sépar anou. Zot i koz, zot i blag bonpé si nou, mé sa zot koné pa, lamour moin na pou ou. Oui, la mon kèr i bat, bat, bat pou li rès for. É si lamour i bat, bat, bat pou mi vé ankor. É la mon kèr i bat, bat, bat pou mon trézor. É si lamour i bat, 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 bat. É si lamour i bat, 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 bat. La ou di amoin ke ou vé tout arété. Mé poukoué zordi ou lès amoin dan malizé ? La ou di amoin ke ou vé tout arété. Mé poukoué zordi ou lès amoin dan malizé ? Oui, la mon kèr i bat, bat, bat pou li rès for. É si lamour i bat, bat, bat pou mi vé ankor. É la mon kèr i bat, bat, bat pou mon trézor. É si lamour i bat, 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 bat. É si lamour i bat, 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 bat. Ouh, ouh, eh, eh. Ouh, i bat, bat. Eh, eh. Oui, la mon kèr i bat, bat, bat pou li rès for. É si lamour i bat, bat, bat pou mi vé ankor. É la mon kèr i bat, bat, bat pou mon trézor. É si lamour i bat, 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 bat. É Si lamour i bat, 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 mi vé ankor. É si lamour i bat, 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 la mon kèr i bat, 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 mon trézor. Si lamour kèr i bat, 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 la mon kèr i bat, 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 bat. Le clip Nous deux de Seb. Seb, ça va ? Tu es tranquille là ? Tranquille. Ouais, je vois que t'es tranquille, hein. Fatigué. Le gars, il est un peu fatigué, tu vois. Fatigué, son travay té. À part, ah, tu as un travail sur le côté. Oui. Tu fais quoi d'autre, si on peut savoir ? Mi travay dan génie civil. Génie civil, sé le bâtiment, sa ? Ouais. Néna vréman plas travay, j'ai l'impression. Ouais. Moin osi mi travay ladan, mé na pi travay pou moin apré, banna fout amoin déor. Sé ou la pran mon plas. Ouais, té banna lavé di amoin, té non. Té déor. Bon, j'essaie d'amener un petit peu d'humeur parce qu'il est un peu stressé, mais en tout cas, ça va aller. Bon, on va partir un petit peu sur tes scènes. Comment ça se passe au niveau des scènes ? Est-ce qu'on t'appelle plus sur les plateaux séga ou bien les plateaux jeunes, les plateaux dancehall ? Comment ça se passe au niveau des organisations et tout ? Ben, mi atann ke i sonn a ma port, konm ki diré. Non, lé vré. Ouais. Ou na poin vréman de pèrsone ki gingn oriant aou vèr, Si, ben, la, aktièlman, avèk mon manager. Voilà, avèk Chinois. Donk, ouais. Ki èd amoin bokou. Donk, mi pans ke sèt ané, nora de bèl sirpriz. Quel projet ou viz à l'heure actuelle ? Aktièl, ben, lé dé sorti, lé dé séga ke moin néna an se moman. D'accord. Ke néna inn i tourn bokou sur lé zond dé radio. É lot, nou va lansé se moi-si. D'accord. Donk, nou pé parl de clip, d'album, lékèl ou pé parl ? Plus de clips. Plus de clips que d'albums. Les clips sont réalisés par qui ? Mi pans ke nou va travay avèk LMPX. D'accord. Voilà. Ok. Donk, big up ali osi, oui. Il est timide, très timide, mais bon, ça va aller. Le temps que, ouais, li dékoins un petit peu et puis nou va revenir vite fait. Le clip My Love, c'est ton dernier clip, ça ? Ouais. Il a été tourné où exactement ? Un petit peu Maïdo, un petit peu sur la plage, Saint-Gilles. D'accord. Voilà, quoi. Et on parle de quoi, cette chanson ? Ben, d'amour. D'amour, toujours d'amour. Toujours d'amour. Auteur, compositeur, interprète ? Oui. Fier de l'être, apparemment. Ah oui. Zot i koné koi ? Nou va alé rogard lamour, parske li èm fé lamour. Li èm fé lamour, té. C'est parti avec le clip My Love. Je suis comme sur un nuage. Vas-y, prends tes bagages. This is in love. This is in love. Je suis comme sur un nuage. Avec toi, je voyage. This is in love. This is in love. Ouh. Des fois, je perds les mots. J'ai peur d'en faire trop. Ouh, tu as tout ce qu'il me faut. Je connais tes défauts. Baby, why? Baby, my love. Baby, love. My baby, baby, why? Baby, my love. Baby, love. Kan ou la di amoin ke sé moin k'ou voulé é ke lamour té pli for. Kan ou la di amoin. De plus en plus, mi èm aou pli for. Kan ou la di amoin. De moin ou vé touzour ankor é ankor. Kan ou la di amoin. Baby, I love you, mi amor. La kan ou lé, vien koté moin, non, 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 non. Oui. La kan ou lé, rès koté moin, non, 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 non. Baby, why? Baby, my love. Je suis comme sur un nuage, vas-y, prends tes bagages. This is in love, this is in love. Je suis comme sur un nuage, avec toi je voyage. This is in love, this is in love. Baby, wine, baby, my love, baby, love. My baby, baby, wine, baby, my love, baby, love. Et on revient sur le plateau de Musique Créole avec l'artiste Seb qui est sur le plateau de Musique Créole. Dis-moi, tu as déjà fait des prestations ? Oui. C'est quoi ton pire souvenir sur scène ? Oublier les paroles. Oublier les paroles ? Ouais. De tes propres chansons ? Ah oui. Comment ça se fait ? Ah ben, le stress. Le stress. La fatigue aussi. C'est pas un trou de mémoire alors, c'est le stress. Ouais. Et comment les gens là... Ben, ou éséy fé pas sa an... Voilà. Fé shant lé jan, si lé jan i koné la mizik. Non. Si i koné pa, ou sra tousèl. D'accord, ok. Mais tu essayes pas. Mé la bien pasé, koi. D'accord, i pas kan mèm, koi. Ouais, la bien pasé. Ou oubli kèlk parol, mé i pas kan mèm. Ouais, i pas kan mèm. La famiy, lé zami, koman i soutien aou ladan ? Beaucoup. Beaucoup. Surtout mes parents, la famille proche, même mes collègues. D'accord. Donc, big up azot osi. D'accord. Banna i parl pa ou de fèr in album, d'ot projé ? Si, si, si. Ben, projet à moi, mais bon, pour l'instant, c'est clip et on verra plus tard. Je vous jure, je vais prendre une fourche dans un instant, mais ma queue de diable va sortir avec mes deux cornes et je vais piquer pour qu'il bouge un peu là, parce que là, il est en train d'attendre des choses qui n'arrivera pas si tu ne bouges pas, Seb, tu sais ça ? Ouais. Alors dis-moi, t'as besoin de quoi comme déclic à l'heure d'aujourd'hui ? Comme déclic, c'est-à-dire ? Kosa ou la bezoin pou ke lé shoz i avans pou ou ? Ben, fé konèt amoin. Fé konèt aou. Voilà. D'accord. Ou koné ke le chat avèk lé pèrsone lé trè inportan. Oui, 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 oui. Communication, voilà, exactement. Té antrin de fé konprann in trik, koi. Waouh. Bon. Lé sinp, sa. Kan ou ariv desi in podium é ke ou na poin rien a dir, ou na in gro strès. D'ayèr, mi koné in kamarad amoin ke lé shantèr, a shak foi ke nou fé l'interview, ben voilà, ben voilà, ben voilà. Sé tout sak li di. Li va se rekonèt d'ayèr, hein. Tout sak mi di ali, sé sinp. Ou fèrm out zié, ou imazine tout demoun tou nu. Ouais. La, ou bégay pi, ouais. Non, mé imazine pa moin tou nu solman. Mi di aou zis sa konmsa, pou ke moin déstrès aou in pé, ouais. Sa va, Seb ? On t'a pas perdu, là ? Non. D'accord, ben raconte. On t'a pas échappé, lé bon. Raconte-nous ton meilleur souvenir sur scène, alors. Meilleur souvenir, ben, eh ben, je pense que c'est quand on voit les gens, les réceptifs, quoi. I bat la min, i shant avèk ou. Ouais, voilà, surtout la dernière scène, enfin, la dernière prestation ke moin la fé, té dan in mariaz, ben, les gens étaient vraiment réceptifs et voilà, toush amoin, quoi, parce que je connaissais déjà le son et voilà. Ou parl amoin de mariaz, sa vé dir ke ou fé dé prestasion privé osi ? Prestation de mariage aussi. D'accord, ben, nou, si nou na bezoin de ou, koman i spas ? Ben, contact manager, 06 93 80 35 91. C'est bien, il a bien appris sa leçon en tout cas. Na in ti paz blé osi ? Ti paz blé Facebook osi, Mafia Family. D'accord. É Seb Officiel. D'accord, ok. É la-dsi, nou pé suiv aou, ousa ou sava, kosa ou fé. La, nou na bientôt, nou na koi, nou na bientôt, nou na 14 juillet i ariv, pas de scène programmée pour l'instant ? Pour l'instant, non. On va revenir avec un de tes clips, un des trois clips, Avèk ou. Ça aussi, c'est chanson d'amour ? Ouais. Réalisé par ? Chez Speed Record. D'accord, ok. Et comment ça s'est passé là-bas ? Pareil ? Ouais, pareil, tranquille. Tranquille. Voilà, quoi. Zen, jolie petite madame dedans. Bouge, bouge un petit peu le séga. Un peu de sensualité, on va dire. D'accord, ok. Bon, ou koné koman fé plézir à ton public et à toutes les personnes qui nous regardent, surtout du côté de Saint-Joseph. C'est parti tout de suite avec le clip Avèk ou. Sé avèk ou, mi love, kan ou lé dedan mon bra. Chéri baby, mi love ou love, sa mi pans ou koné pa. Sé avèk ou, mi love, kan ou lé dedan mon bra, oh, oh. pans ou koné pa, yeah, yeah. Sé ou moin la shoizi, gard sa koman nou dans. Séparé dan le li, bébé, avou koman lé mor. Étinn tout partou, lès la limièr ant nou. Sé ou ma shoizi é pa in ot, donk bébé, aswar nou va. Sé avèk ou mi love, kan ou lé dedan mon bra. Chéri baby, mi love ou love, sa mi pans ou koné pa. Sé avèk ou mi love, kan ou lé dedan mon bra, oh. Chéri baby, mi love ou love, sa mi pans ou koné pa, yeah, yeah. Chéri, di amoin si ou vé fé lamour, kar ou koné, ou koné bien ke moin lé fou de ou, moin lé fou de ou, ouais, ou fé frisonn amoin. Mi vé rès avèk ou, ouais, santir ton parfin. Sé avèk ou mi love, kan ou lé dedan mon bra. Chéri baby, mi love ou love, sa mi pans ou koné pa. Sé avèk ou mi love, kan ou lé dedan mon bra, oh. Chéri baby, mi love ou love, sa mi pans ou koné pa, yeah, yeah. Sé avèk ou mi love. Kan ou lé dan mon bra, yeah, yeah. Kan ou lé dan mon, kan ou lé dan mon, kan ou lé dan mon bra. Yeah, yeah, yeah. Sé ou moin la shoizi, gard sa koman nou dans. Séparé dan le li, bébé, avou koman lé mor. Étinn tout partou, lès la limièr ant nou. Sé ou ma shoizi é pa in ot, donk baby, aswar nou va. Sé avèk ou, sé avèk ou, sé avèk ou mi love. Seb, donk nou lavé di ke nou parl pa d'album, mé nou parl de klip. Nou na dé ti morso an se moman, nou na inn i tourn an radio é lot ke lé antrin bos dési. Ouais, de séga. Séga Love. Tout ce qui s'agit podium, plateau, pour l'instant, on ne sait pas encore. Mé si nou na bezoin de ou, nou na in niméro de téléfone, ti paz blé pou apèl aou. Nou la fé in ti pé le tour vit fé parske Seb lé in ti pé strésé. I fo konprann ali. Li lé vréman strésé, Seb, mé sa va alé. Sé koi out provèrb préféré kréol ? Torti i voi pa sa ké. Ben, la voi, ou voi pa non pli, ouais. Sa, i falé ke mi le di dopi talèr, sa. Ouais, ouais, ouais. Non, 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 non. Alor, ou koné, défoi, le chat la, lé inportan, sa. Fo kas in pé lé kui, omoin lé jan lé alèz sur le plateau, lé alèz. En tout cas, on te remercie beaucoup pour ta présence sur le plateau. Merci à vous, merci pour l'accueil. Nou èspèr revoir aou la proshèn foi beaucoup plus peps. Ouais. J'espère. Ouais. Sa va alé ? Toujours. Di amoin oui, toujours. On va partir tout de suite avec la nouveauté de ce soir. Ce sera Bart avec son dernier titre. Oh na. Toultan le mèm vi, mi oi ke na bonpé, lé gars i avans pi, eh. Du lundi au lundi, i vien pou gété é jalouz le linz pi, eh. Moin mi lé pa dan sèt optik la, mi aprési la vibe é mi kritik pa, eh. Mi viv mon life à fond, avèk lé bwé, oui, à fond, yeah, yeah, yeah. Ce soir on est les best des best, tu connais. Avec ou sans Mercedes. Laisse nous bless, ouais. Follow, follow me jusqu'à Miami. Ce soir on est les best des best, avec ou sans Mercedes. Oui, laisse nous bless. Follow, follow me, et bouge ça pour les amis. Bouge ça pour les amis, et bouge ça pour nous. Bouge ça pour les amis, et bouge ça pour nous. Bouge ça pour les amis, et bouge ça pour nous. Bouge ça pour les amis, et bouge ça pour nous. fé pèd le son made in Réunion, non. Kapasité pou fé boush kafé, oui, nou néna. De koi fé mont lèspri, oui, nou néna. Tout kalité top modèl, konm Madonna. Ouais, nana. Toujour paré pou fé bouzé lé mien, ouais. Ouais, nana. Lé koin sé nou pa, si tu le sais bien. Woloba. Tu love, c'est tout ce qu'on a besoin. Woloba. Bardé Michael, faites monter les décibels. Ce soir, on est les best des best. Téléchargement légal. Avec ou sans Mercedes. Lès nou blès. Follow, follow me jusqu'à Miami. Ce soir, on est les best des best. Avec ou sans Mercedes. Lès nou blès, ouais. Follow, follow me, sa pou lé zami. Yeah, best des best. Oh. Bouge sa pou lé zami, é bouge sa pou nou. Bouge sa pou lé zami, é bouge sa pou nou. Bouge sa pou lé zami, é bouge sa pou nou. Bouge sa pou lé zami, é bouge sa pou nou. Le son i donn aou la pèsh. Alé défoul aou dépèsh. Oubli tous sé sousi de dèsh. Gard ton kopine, mi li wine déja. Eh, mi wa kou lanvi dan balé. Défoulé, lès aou alé. Oh, yeah. Isi nou bam bam, fé bouzé lé tom-tom. Wow, wow. Ce soir, on est les best des best. Avec ou sans Mercedes. Ouais, bah, lès nou blès, ouais. Follow, follow me jusqu'à Miami. Ce soir, on est les best des best. Avec ou sans Mercedes, ouais. Lès nou blès. Follow, follow me, é bouge sa pou lé zami. Oh, yeah, yeah. Montre que tu peux bouger. Move, balance. Bouge sa pou lé zami, é bouge sa pou nou. Bouge sa pou lé zami, é bouge sa pou nou. Bouge sa pou lé zami, é bouge sa pou nou. Bouge sa pou lé zami, é bouge sa pou nou. On était avec Seb sur le plateau de Mizik Kréol. On vous fait de gros bisous. Seb, merci beaucoup. Merci à vous. On se retrouve bientôt. Ouais. Pas de soucis. Nou fé konmsa. Bisous, bisous tout. À demain, même heure, même chaîne, même tête.